Teraz mów. Jest korek? Mhm. No, teraz go wyciąg. Jest korek? No, a teraz wyciąg go. Z pleców? No, może być. Pokaż, że masz korek. Dobra. No, schowaj go. Jest. Już? No, schowałeś? Aha. No, no to dobra, pokaż nam, że go nie masz. O nie. No, pokaż, że nie masz. No, pokaż palca jednego. To teraz wyciąg go z nie wiem skąd. Dobra. Pokaż, że masz korek. A teraz wyciąg go skądś, nie wiem. No, schowaj do buzi. Teraz wyciąg go. A skąd? Nie wiem, skąd? Z pleców czy skąd? Korek? Pokaż, że nie masz. I wyciąg go za pleców. Dobra.